Aji bi ami khan Itanagar te ahishe. Itanagar Chimpu te aro aji tu bishi special live video ekta banabo koi kena etu apni khan ke dekhabole bana ase. Apni khan itya dikhi ase. Moi duijon etu ami la mota la sathi ase. Tai yate Itanagar etu yate Itanagar Chimpu te thake. To ami khan tu tate bosti te bi itya ajikali tu etu khan napai. Tai kote pra iman precious wala pai kena ami khan ke matiche etu pra. Hornet, hornet la. Etu hornet ase dangor wala. Hornet bee. Hornet bee. 1 kilo pra bishi hobo etu na? Hoi, etu yate 1 kilo te 4000, 4000 ase, 1 kilo. 4000 mangi thake. To etu bi kinibole bi manu khan napai thake, ami khan bi napai kinibo koi kena jaile bi. Katise na, tai la ama. Hoile bi yate tai khan etu ami la mota la sathi ase, etu tu tai la maiki. Aro tai khan utu jaga te paise koise. Etu bi bishi lucky, lucky hoa prai pa ase manu. To etu lote aro sabji bi iman fresh fresh. Etu Poisa pra kinibole napara khan he pai ase aji to. Oi to. Poisa pra bi napara la etu. Etu to bishi taste ase de, etu kha to sabji. Oi. To etu to Itanagar he ase, olop dikhai dibi yate, olop age te yate pai ase. Oh. Bishi jungle te pa la nohoi. Chimpu, Itanagar koi. Tahan osor te pa la ase. Etu pra, etu khan to manu din rat bar beraile bi napai, tai khan to bishi lucky hoise. Lucky hoa pra ena pai kena itya ami khan ke bi etu share kuribole ahibi koa pra moi duijon yate punchise. Etu ase. Olop kha time te dikhai dibo kobi, sai thakibo kobi. Aro itya tu etu loi kena jai jabo, moi duijon ketia ghor te punchibo na koi kena etu khabole. Kile mane koa nishina yate bekai hoile bi manu age age book kuri kena loi jai. Ami khan tu poisa nathakile bi, thakile bi kinibole bi napai. Etu jaga tu hoi jaise, bishi dangor ase. Etu tu olop chutu chutu ase. Aro to itya thik time te ase na khabole? Ama hobole khan yate pabo. Ama hobole khan yate pabo. Oh. Hoile bi khaile bi sob tasty ase. Ama hoile bi etu khan khai. Etu khan mix kurina khai bhal ase. Etu bira tu. Etu ama khan na. Etu tu nimok marcha yate bishi boi jai. Tai la pokor olop chunga phelabo lage. Etu ki koi? Hipa, loba anim ka me. Bite kura ke ki koi etu? Ekta ki koi? Sting. Tai la sting. English para etu sting koi etu. Pokor te sting thakibo. Pokor to phelai di kena, pangka khan phelai di kena, etu bi mix kurina banai na khabo lage. Aro olop osor te ahibi. Etu tu olop ki kobo, so, tenga tenga nishina ase khali na. Aro etu tu tel hi hobo. Tel tel thakibo yate bitor thaka la tu. Etu para etu nimok marcha khan tu yate bishi boi jai. Yate ama te na? Ama te. To etu para kha time te tu khali etu ekla khaile bi satisfy nai. Etu ama bi aro etu khan bi milai kena etu khan eke logote mix kurina khaile tu bishi taste satisfy hoi jai, ena ase. Iman dangor ase sabi to. Etu ekta etu hobo, aro ekta tu ama nishina buka thakibo. Aro nom nolai kena na? Aro ekta tu nom thaka la, ekta tu olop bitor te kala kala thakibo, olop tenga tenga nishina. Ena ase. To piche te preparation olop kurina. Oi, aro piche te kina banabo moi banai kena etu dekhabo. Etu ekla nohoi, aro tai duijon tu yate bi ghor prai murgi khan bi iman pali ase. Ami khan la murgi tu poila dekhaise apni khan ke bi sob mori jaise itya. Tai khan tu murgi bi ena pali ase. Iman dangor dangor. To etu khan bi aro yate has la bacha khan ase. Aro yate aro dangor. dangor has khan tu yate pua ase. Sabi toh eman bhal. Sob manu la hat te ena etu khan blessing napai hoile bi tai duijun toh ki dhalibo? Eman bishi blessing ase etu bi. Aro yate toh mas eman dangor dangor ase, magur mas. Etia sabi bo. Khali etu khan ekla nohoi. Sabji khan bi tai duijun ki dhalibo? Eman bishi ulai. Mas khan tu etia prai ula suru hoi ase aro sabi. Sabi toh. Oh, tate eman bishi ase. Etu jaga te jama kuri kena ase toh. Etu eman dangor dangor mas ena. Aiyo, aiyo. Mas bi alag se dangor ase koa. Aro yate gahori pali ase. Life te etu life enjoy tu etu hi ase ho. Gahori sabi toh. Matha bi nathaka hoise gahori toh dangor hoa pra. Sabi uthibole bi napara hoise gahori. Oh, ena ani kena dhalile tai duijun la hat te bishi kiba magic ase na. 2-3 mahina te eman dangor hoi jai. Etu dangor wala bi moi duijun last time May te aha time te eman dangor nohoi kena thakisile, etia toh eman dangor hoi jaise. Etia, oh, bapre. Ena hoi jaise hola. Hoile bi koa nishina tai duijun tu ena la bishi blessing ase. Sabi gahori bi life te ena la gahori dangor tu. 200 pra bishi hobo etu toh. Etia toh bera bole bi napara hoi ase sabi meat thukha pra. Aro takhan la dana tu enai khile ase. Ena khela pra thik pra khai kena uthi bole napar kena. Sabi ana time te ena chutu ani hoile bi koa nishina 3-4 mahina te eman dangor hoi jai. Tu etia toh tinta dangor aro tinta chutu ase ete. Aro ghor bi eman sapha pra rakhi ase takhan. Aro yate bagan kure takhan. Yate bagan pra sabji bishi ani de. Ghor te bi ane, moi duijun aha time te bi ena ahi kena bagan pra sabji khan loi jai. Yate. Etia toh age te ana la ena ula suru hoise, adha toh ulai dise aro. Etu sabse taste wala etu ase. Ena mix kuri kena bana khaile bhal ase koa nishina. Aro ama khan tu ena ulai dewo. Ama la na. Etu ama tu ena ulabo. Aro ete ena ulai loise etu ata. Etu pura main hoise kina hobo. Aro etia ata pra bi bishi ase yate wa. Sting wala la toh dekhai dibi. Kuntu la? Sting. Etu toh ama moi ulai dise. Sting. Oi. Olop olop kuri dibi. Etu toh ena kuri kena tai la sting ulai dibo lage, tanibi. Sting eman dangor ase. Oh, yate bi ase, apa. Ulaibi. Hoi. Yate bi ase. Aro koa nishina, ami ekla khaile eman special pa toh mon bekai etu pra. Etu olop pastor karne rakhi dise, ami la pastor. Takhan bi olop khabole dibo koi kena. Aro etia etu ula suru hoise, etu ula khotom hoa piche te bana suru hobo. Etu aro etu tu ami la mota pra bosti la style steam kuribole etu suru hoise. Mixture suru hoise. Etia dholai kena dhali loise. Yate ki ki dhalisile? Pata aro kol phul, garlic, ginger, dhania pata dhala nai to. Dhania pata sapha kuribo. To etu piche te yate dhali kena yate pra steam kuribo. Jui jolai kena aag te. Oh. Etu tu bishi tasty hobo de. Adrak. Adrak. Aru etia tu etu adrak lasun dhalibo. Adrak lasun paste la. Marcha bi ane. Chuka la marcha. Ko? Pulse, pulse. Pulse. Aro yate green chili paste mehen kura la. Raja marcha olop dhalibi aro. Etu tu raja marcha ase, jal tu hobo hoile bi olop dhali kena namak marcha thik thakile bhal na. Hoi jabo. Hoi jabo la. Yate bhal bhal mix kuribo lage. Pata kisam kisam ase etu na. Oi. Etu tenga, etu pata, etu wala to. Etu to aji first time khai sabole ase moi. Etu ki koi ekta. Iman tenga la ekta thake na. Etu la. Dhania pata sapha kura nai, etu bi fresh takhan pra dia la. Aro etu dhania pata. Etu bi ulai kena anise. Aro etu tu dhania pata. Etu bi takhan bagan pra ena iman pali kena ase. Last time aha time te bi bishi ani kena dhali disile, ami khan la toh. Miti bhal nathaka pra ami khan la toh sob mori jai ase, etia toh lal lal hoi kena. Tahan toh iman healthy. Etia toh chunga te thali dibo. Nimok marcha toh napunjile bi khabole time te na, dhalibo paribo. Hat jal hoi jabo de apni. Nadhalibo. Nadhali kena, acha. Etu tu smell bi eman bhal etia pra. Alag te dibi hoile bi etu tu nadibi de. Next time te. Upor para jai na dhalibo na. Bujize? Aru etia tu ena kuri kena aste pra dholai kena banabole ready. Etu bamboo shoot. Bamboo shoot dhali dibo. Etia etu piche te tomato. Etu piche te etu suka marcha. Ena hoi kena, etia toh ekta sabji hoise. Etu salt add kuribo. Piche te pani. Pani etu sukile hoise tasty. Piche te kiba dhalibo. Dhania pata. Etia toh bana ready hoise. Ami khan toh ena pura sukai di kena ena khai. Wow. Yummy. Eman tasty ase de. Ekta items tu khotom hoise, duita style pra banai ase, alag alag. Ekta kiba bamboo te dhali kena steam kuri ase. Ready to eat. Aji tu rati hoise, etu pra etu tu roast kura la, steam kura la ase, bamboo yate pra banaise. Aro etu tu ami khan sukai dia la, 5 tenga lote. To etia to moi duijun etu bhat khabole ase hoile bi, etu apni khan ke last dikhai di ase de. Hoile bi mukbang tu nokuri thakibo. Etia bishi rati bi hoise etu pra. Etu.